Видза оланныд! Эфирын «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрина. Выпускын сӧмын медшӧрыс. Бӧрйисны медбуръясӧс. 857 килограмм. Юркарын вӧчисны кывкӧртӧдъяс племеннӧй овмӧсъяс пӧвстын конкурслысь. Кералӧм пожӧмъяс. Я в шоке от происходящего. Печораса олысьяс кыпӧдісны зык паркын вежсьӧмъяс вӧсна. История кок туйӧд. Определили конкретно вот эту точку как место старта. Сосногорскса олысьяс пырӧдчисны 15–16-ӧд нэмся кадколастӧ. Ухта да Кӧрткерӧсса овмӧсъяс шуисны пемӧсъясӧс быдтӧм кузя медбуръясӧн. Тайӧ республикаса конкурслӧн кывкӧртӧдъяс, коді муніс Сыктывкарын. Волісны юксьыны кужанлунъясӧн 12 овмӧс. Вайлісны и мӧс, ыж, кӧза, порсь, вӧв да кӧръясӧс. Давай, маленькая! Ох ты, молодец! Со татшӧм аслыспӧлӧса воссис племеннӧй овмӧсъяслӧн 12-ӧд смотр-конкурс да племеннӧй пемӧсъяслӧн 14-ӧд выставка. Дерт, тані вӧлі мый видзӧдлыны. Петкӧдлісны медся вына, медся ыджыд пемӧсъясӧс. Та дырйи асьныс быдтасъясӧн вермисны ошйысьны эз сӧмын Ухтаысь племхоз 97 да Сыктывкарса Пригороднӧй, но и ичӧтик овмӧсъяс. Всем нашим участникам больших удоев. Конкурсӧ став пырӧдчысьяслы сиа ыджыд вермӧмъяс, мед босьтінныд уна йӧв да яй эн сӧмын Россия тшупӧдын, но и мир пасьтала. И тайӧ абу весьшӧрӧ шуӧм кывъяс. Ставсӧ позьӧ вӧчны: ыжъяс, кӧзаяс, порсь, вӧвъяс да весиг изьваса кӧръяс. Ставнас 50 сайӧ юр. Племеннӧй уджлӧн шӧр могыс — вӧчны сідзи, медым пемӧсыс босьтіс ай-эньяслысь сӧмын медбурсӧ. Шуам, бура быдмис войвылын, сетіс уна йӧв да сідз водзӧ. Буретш тані и донъялӧны татшӧм пемӧсъяссӧ. 857 килограмм. Удой матери 8000 килограмм. Жир 3,72%. Удой матери отца 6855 килограмм. Жир 4,06%. Минсельхозлӧн юӧр серти, кольӧм во республикаса овмӧсъясын шӧркодя лысьтісны 4,5 тонна йӧв. А фермеръяс босьтісны куим гӧгӧр, но тайӧ этша на. Ӧд, шуам, племеннӧй мӧсъяс вермӧны сетны 10 тоннаӧдз. Та вӧсна эм на кытчӧ сӧвмыны. Сегодня у нас в государственном племпредприятии. Талун миян государственнӧй племеннӧй овмӧсъясын колис на холмогорскӧй мӧслӧн медбур пӧрӧдаыс. Ми ёртасям Кардор обласьткӧд. Найӧ быд во волывлӧны. Россияын та серти ёна водзмӧстчӧ Татарстан. Сэні тшӧтш ёна уджалӧны холмогорскӧй пӧрадокӧ, а ӧд сійӧ оз ёна висьӧдчы. Содтӧд кӧ, сійӧс кокньыджык видзны войвылын. Таво выставка вылын да конкурсын медводдза места босьтіс Ухта. Сыктывкар лоис выставкалӧн коймӧдӧн. А Кӧрткерӧс шедӧдіс эзысь медаль выставкаын да бронза смотрын. Фермеръяслӧн висьталӧм серти, колӧ содтыны овмӧсын племеннӧй пемӧсъяслысь лыдсӧ, медым ёнмӧдны пӧрӧдасӧ. Сэки и унджык артмас босьтны йӧвсӧ да яйсӧ. Воркутаысь тундраӧ петіс медводдза школьнӧй вертолёт. Сы вылын нуисны кӧр видзысьяслысь челядьӧс мам-бать ордас. Ставнас 30 кага. Усинскысь тундраӧ мӧдӧдасны 20 школьникӧс. Налы колӧ венны 300 километра. Верхнеколвинск посёлок пыр море юйнӧдз. Юн чӧжӧн кӧр видзысьяслӧн сувтланінъясӧдз нуасны и Интаса школьникъясӧс. Но нолӧдлысьяслы ковмас вӧчны некымын рейс. Сы вӧсна мый йирсянінъясыс вывті ылын ӧта-мӧдсьыныс. Республикаса бюджетысь таво видзасны 5 миллион шайт. Тайӧ 32 час лэбалӧм. Юӧртӧ национальнӧй политика министерство, но семьяяслы ставыс дон босьттӧг. Кардор обласьтса Шие станцияын эштӧдісны став уджсӧ. Тайӧ кадӧ стрӧитчысьяс сӧвтӧны став сьӧкыд техникасӧ кӧрт туй платформа вылӧ. И вежон чӧжӧн сійӧс петкӧдласны инженернӧй площадка вылысь. Сейчас вы можете видеть погрузку. Ӧні ми вермам аддзыны, кыдзи техникасӧ сӧвтӧны платформа вылӧ, медым мӧдӧдны сійӧс станция вылысь. Висьталӧма вӧчӧма. Июнь 15-ӧд лунӧдз технопарклӧн веськӧдлан котыр кӧсйысис дугӧдны станция вылын уджсӧ. И со медводдза воськов. Ӧні станция вылын дасьтысьӧны техника нуӧм кежлӧ. Мунӧны и стрӧитчысьяс. Колясны сӧмын зільысьяс, кодъяс кутасны дӧзьӧритны площадкасӧ. Вежон чӧжӧн татысь петкӧдасны 69 трактор-машина. Регыд быдӧн вермас гортсьыс петавтӧг видзӧдлыны, збыльысь-ӧ стрӧитчӧмсӧ дугӧдісны да петкӧдісны-ӧ став техникасӧ. Технопаркын зільысьяс сувтӧдасны видеокамераяс, кодъяс кутасны петкӧдлыны, мый вӧчсьӧ станция вылын. Для того, чтобы люди могли убедиться в том, что никакие работы на объекте не ведутся. Медым видзӧдлыны ас синмӧн, мый татысь мунісны стрӧитчысьяс, ми сувтӧдам видеокамераяс, кодъяс кутасны петкӧдлыны став инсӧ. Быдӧн вермас гӧгӧрвоны, мый тані нинӧм оз кыпӧдны. Та дырйи нуӧдасны площадкалысь инженернӧй экспертиза. Таӧдз Кардор обласьтын да Комиын олысьяс элясисны, мый стрӧитчанін йылысь нинӧм оз висьтавны. Ставсӧ пӧ вӧчӧны гусьӧн. Та вӧсна июнь 10-ӧд лунсянь Яренскын да Шиес станция вылын заводитісны уджавны юӧртан шӧрин, кӧні быдӧн вермас тӧдмасьны экотехнопарклӧн проекткӧд. Сідзжӧ став окотитысьыс водзвыв гижсьӧмӧн вермасны волыны Шиесӧ. Информационные центры открыты, их можно просто посещать. Юӧртан шӧринъяс восьсаӧсь. Уджалан кадӧ быдӧн вермас сэтчӧ волыны. Сідзжӧ йӧзлы да журналистъяслы позьӧ шыӧдчыны миян дорӧ ӧтуввезйын shies.ru сайт пыр. Ми вочавидзам быдӧнлы. Ӧні технопаркын зільысьяс босьтчисны лӧсьӧдны сідз шусяна проектнӧй документация. Нуӧдасны государственнӧй экспертиза, а сідзжӧ донъяласны проект кузя став кабаласӧ. Быд тшупӧдын найӧ кутасны сёрнитчыны сэтчӧс олысьяскӧд, общественникъяскӧд да экспертъяскӧд. Выльысь заводитны стрӧитчӧмсӧ вермасны сӧмын став экспертиза нуӧдӧм да йӧзкӧд сёрнитчӧм бӧрын. Печораса паркын пуяс кералӧм вӧсна кыптіс зык. Йӧз оз тӧдны, мыйла тайӧс вӧчӧны. Ставсӧ пӧ мунӧны план серти торкалӧмӧн. Паськыдджыка висьталас Алёна Терентьева. Печораын Вермӧмлӧн паркын пӧрӧдісны нин 23 пу. Унджыкыс на пиысь крепыда сулалысь пожӧмъяс. Нӧшта мӧвпалӧны керавны 40 пу. Найӧс весиг пасйисны нин лентаӧн. Буретш тадзи Печораын выльмӧдӧны йӧзлысь шойччанінсӧ. Я в шоке от происходящего. Ме шензя таысь. Эг чайт, мый парксӧ кутасны выльмӧдны татшӧм лёк ногӧн. Мыйла колӧ вӧлі пӧрӧдны пожӧмъяссӧ? Со ӧд пас сулалӧ, мый найӧс садитлісны, медым казьтывны Вермӧмлысь лун. Парксӧ та могысь жӧ лӧсьӧдісны, а ӧні кӧсйӧны мынтӧдчыны сыысь. Мартын Печораын олысьяс вӧзйисны выльмӧдны парксӧ карса гӧгӧртас лӧсьӧдан уджтас серти. Сӧмын йӧзыс висьталӧны, мый сэки найӧ эз тшӧктыны пӧрӧдны став пусӧ. План серти колӧ вӧлі дзоньтавны ветлан туйяс, сувтӧдны скамьяяс да лӧсьӧдны лысьӧм-песам площадкаяс. Та дырйи кӧсйисны пӧрӧдны сӧмын сісьмӧм да висьысь пуяс. Карӧн веськӧдлысь абу весиг тӧдлӧма, мый паркын уджалӧ сьӧкыд техника. Ни о каких вырубках, подчеркиваю. Пуяс пӧрӧдӧм йылысь некод эз висьтав. Проект серти асфальтсӧ кӧсйисны вольсавны сэні, кыті ветлӧдлісны йӧзыс. Кӧсйим прӧста лӧсьӧдны ордымъяссӧ. Ме ачым куим лун сайын сӧмын тӧдмалі, мый сэні пӧрӧдӧны пуяс. Неважӧн ветлі сэтчӧ. Подрядчикыс петкӧдліс меным кабалаяс, кодь серти сылы лэдзисны керавны пуяссӧ. Талун кежлӧ ме чайта, мый та дырйи некод нинӧм эз видлав, экология боксянь эз жӧ сёрнитчы. Зэв жӧ тешкодь сійӧ, мый парк выльмӧдан проектыс ӧнӧдз на абу дась. Подрядчикыс видзӧдӧ эскиз серти да ачыс бӧрйӧ, кутшӧм пуяс пилитны. Та дырйи мыйлакӧ контрактас пасйӧма вӧрлӧн кубатураыс, а абу пуяслӧн лыдыс. Печора районлӧн администрацияӧн веськӧдлысь Наталья Паншиналӧн видзӧдлас серти, карын тырмымӧн пуыс. Та вӧсна оз ков майшасьны. Но та вылӧ видзӧдтӧг уджсӧ паркын дугӧдісны. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Ольга Ладыгина, «Юрган» телеканал, Печора. Воссян нёль бюджет. Буретш та мында ковмас республикаса юркарлы ва лэччан система лӧсьӧдӧм могысь. Та йылысь юӧртіс регионса веськӧдлысь «Местные» медиафорум дырйи. Вочасӧн карын лоӧ выль везъяс. Юалӧмыс чужис важӧн и кыскыны оз нин позь. Зэръяс дырйи карыс вӧйӧ ва пиын. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Ва визувтӧ сэтшӧм ӧдйӧ, мый мунны сы пыр оз позь, кок йывсьыд уськӧдас. И татшӧм зэрыс юркарын эз ӧтчыд нин кыптыв. Май помын ӧти лунӧ усис тӧлысся норма, а юнь 9-ӧд лунӧ кык пӧв унджык зэрасис. Просто страшный ливень, это просто жесть. Вӧр-валӧн вывтіасьӧмыс унаӧн шемӧсмӧдӧ, а со синоптикъяс таӧн чуймӧданасӧ нинӧм оз аддзыны. Это не только для нашей территории, а для всего северо-запада. Татшӧм поводдя абу сӧмын Комиын. Рытыв-войвылын татшӧм жӧ циклонъяс вӧсна ставыс овлӧ тшӧкыда. Верстьӧджыкъяс вермасны казьтывны, мый 70-ӧд, 80-ӧд воясӧ тшӧкыда зэрасьліс, уна ва лэччыліс гожӧмъясын. Медся зэраӧн синоптикъяс шуӧны 93-ӧд во, кор юркар весьтын дугдывтӧг сулаліс циклон. Сувтса зэр муніс. Буретш сэки жӧ карса уличаяс заводитісны тыр ӧдӧн асфальтируйтны, а ливнёвкаяс эз лоны дасьӧсь та мында ва кежлӧ. Моего личного участия, когда я был во главе города. Ме ӧдз на вӧліны ливнёвкаяс. Ме сӧмын ӧтитор мӧд ног вӧчи, эг кисьтав уна лыа. Туйяс вылӧ, кӧть эськӧ тӧлын йӧз ёна усялӧны, чеглалӧны ки-кокъяс. Но тайӧ лыаыс сэсся тыртӧ ливнёвкаяс, валы некытчӧ мунны, а мӧд-кӧ, колӧ зэв сюся видзӧдны дорожникъяслӧн удж бӧрся. Найӧ ёна оз радейтны содтӧд удж вӧчны, ставсӧ сюйӧны асфальт улӧ. Юркарын эм ӧти места, кӧні зэръяс дырйи туй пыдди саридз артмӧ, тайӧ Колхознӧй улич. Пода ветлысьяс налькйӧ веськавлӧны, а машинаяс бамперъясӧдз ваӧн. Вышел, открыл люк, вытащил. Там он весь забитый. Постоянно здесь лужи. Как ни дождь, всегда такая лужа здесь. Про очистку ничего не знаю, но мне кажется, сколько лет не работала эта ливневая канализация, по-моему, до сих пор осталась. После каждого дождя лужа там. Татшӧм мытшӧдыс абу сӧмын миян республикаын, а Россия пасьтала тадзи быдлаын вольсалӧны туйяс. Ничего так уровень. В середине до колена, наверное. О, скачивают воду. Европаын важӧн нин мӧвпыштісны вакӧд тышкасян ног. Туйяс вӧчӧны сідзи, медым неуна пыр улынджык вӧлі мӧдар бокыс. Орччӧн бордюр, код кузя визувт ваыс ливнёвкаӧ, а ва ветланінсӧ вонас некымынысь весалӧны торъя службаяс. И тӧвнас туйясӧ некор оз киськавны лыаӧн. Обыкновенный тротуар, и вот здесь тоже ливневые стоки. Ва ветланінъяс йылысь юалӧм кыпӧдлісны местнӧй медиафорум дырйи. Юралысь сэки вочавидзис: система выльмӧдӧм вылӧ колӧ вывті уна сьӧм. Карлӧн некымын вося бюджет артмӧ, но уджсӧ колӧ нуӧдны вочасӧн. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. А ӧні недыр кежлӧ сувтлам, видзӧдӧй реклама. Комиын пыр унджык челядьлӧн торксьӧ юрвӧм. Та йылысь шогалӧ челядьлысь правояс дорйысь Нелли Струтинская. Серпасыс вежсис некымын во сайын. 2017-ӧд воын кӧ отсӧг коліс 1650 мортлы, во мысти 2450-лы нин. Чинӧ и дзоньвидза ныв-зонлӧн лыдыс 6000 вылӧ. Оз тырмыны регионын школаса психологъяс. Воысь воӧ этшаджык лоис тшӧтш, висьталӧ статистика. Республикаса дзоньвидзалун юкӧн регионын медыджыдъяс лыдын. Ыджыдін ылі костын паськӧдчӧм сикт-каръяс, войвывса вӧр-ва. Медицина отсӧг сетӧмын колӧ ставсӧ тайӧс кутны тӧд вылын. Регионын тайӧ юкӧнын уджалӧ 25 сюрс морт. Тайӧ бурдӧдысь, сестраяс, фельдшер, акушеръяс. Ставӧн найӧ шойччан лунъясӧ пасйисны профессиональнӧй гаж. Талун медицинаын зільысьяс вӧчӧны ыджыд удж. Торйӧн нин республикаса войтырлысь дзоньвидзалун бурмӧдӧм да ёнмӧдӧм боксянь. А тайӧс он вермы вӧчны тэчассӧ сӧвмӧдтӧг. Кытчӧ пырӧ том специалистъясӧс дасьтӧм да выль оборудование ньӧбӧм. Тайӧ уджас ассьыс пайсӧ зільӧ пуктыны быдӧн: и Минздрав, и кар-районса бурдӧдчанінъяс. Кольӧм во сизим муниципалитет могмӧдісны диагностика нуӧдан выль техникаӧн. Тайӧ УЗИ сканеръяс да маммографъяс, кодъяс отсалӧны ас кадӧ казявны рак. Этот аппарат. Тайӧ цифрӧвӧй аппарат, разрешение сылӧн ыджыдджык. Сыӧн кокниджык казявны онкология висьӧмсӧ. Выль оборудованиеӧн регионса клиническӧй больничалӧн ӧні эм сэтшӧм жӧ позянлун, кутшӧм и гырысь федеральнӧй шӧринын зільысьяслӧн. Тані жӧ хирургъяс заводитісны венны онкология висьӧмъяссӧ сідз шусяна химиоэмболизация отсӧгӧн. Мы забрались инструментами непосредственно в эту веточку, которая несет кровь к опухоли, и ввели туда эмболизирующий материал с химиопрепаратом. Ну и, собственно говоря, вот на фоне воздействия этого препарата у нас клетки опухоли будут отмирать. Миян медициналӧн нӧшта ӧти вермӧм. Неважӧн нейрохирургъяс выль оборудование отсӧгӧн вӧчисны зэв киподтуя удж. Вундісны юр вемысь стволовӧй опухоль. Та дырйи эз дойдавны ни ӧти нерв. Позволяет Тайӧ отсалӧ бурмӧдны мортлысь олӧмсӧ, оз вӧч сійӧс вермытӧмӧн. 2018-ӧд воын Сыктывкарын заводитісны кыпӧдны дыр виччысяна онкодиспансерлысь 63 койка вылӧ радиологическӧй корпус. Ставсӧ кӧсйисны помавны 2020-ӧд воын. И сэки отсӧгла вермасны шыӧдчыны оз сӧмын республикаын олысьяс, но и Россияса мукӧд регионысь войтыр. Это современное строительство. Тайӧ ӧнія кадся стрӧйба. И радиологъяслы да терапевтъяслы торйӧн нин лоӧ кокниджык. Выльмӧдӧны и тэрыб отсӧг сетан службалысь гаражсӧ. 2018-ӧд воын 11 муниципалитетлы сетісны 13 выль машина, кодъясӧс ньӧбисны федеральнӧй шӧринлӧн тшӧт весьтӧ. А Ухтаӧ вайисны медводдза ветлӧдлан бурдӧдчан комплекс. 2020-ӧд во помӧдз ньӧбасны нӧшта кӧлеса вылын 23 поликлиника. Выезжаем в сезон, когда мы проводим иммунизацию. Петалам на вылын, кор нуӧдам сідз шусяна иммунизация. И тайӧ ветлӧдлан амбулатория зэв ёна отсалӧ. Сэні ставыс тырмымӧн. Эм позянлун босьтны анализъяс да пуксьӧдны бурдӧдысьӧс, коді вермас видлавны нёрпалысьясӧс. Бурдӧдчан инъясӧ водзӧ пыртӧны сідз шусяна видзан технологияяс. Федеральнӧй уджтассӧ збыльмӧдісны челядьлӧн Ухтаса больничаын да Сыктывкарса шӧр поликлиникаын. Таысь ӧтдор «Бережливое производство» проектлӧн технологияяс пыртісны нӧшта ӧкмыс бурдӧдчан инӧ. Эз сӧмын карсаын, но и сиктсаын. Сегодня мы увидели, насколько успешен оказался проект. Мы видим, насколько... Талун ми аддзим, кутшӧм бура артмис пӧртны олӧмӧ тайӧ уджтассӧ. Вӧлі сувтӧдӧмаӧсь ёся сулалысь могъяс, и та дырйи ми ставсӧ збыльмӧдім. Торйӧн нин Минздравын зільӧны сиктын медводдза отсӧг сӧвмӧдӧм могысь. Сідз, воын республикалӧн районъясын восьтісны нёль ФАП. Ӧнія кадся стрӧйбаясын эм ставыс, медым бурдӧдысьяслы позис бура уджавны. Ас кадӧ бурдӧдчыны ӧні позьӧ и Печора районса Луговӧй посёлокын олысьяслы. Овмӧдчӧм инын восьтісны выль модульнӧй ФАП. Кабинет для приема, процедурный кабинет, то есть проводим профилактические прививки, принимаем детей, взрослых. Быдӧн тӧдӧ, мый сиктъясын оз тырмыны бурдӧдысьяс, и «Земский доктор» уджтас отсалӧ венны тайӧ мытшӧдсӧ. Тайӧ уджтаснас артмис медавны сиктӧ удж вылӧ 30 бурдӧдысьӧс. Нӧшта квайт фельдшерӧс босьтісны «Земский фельдшер» уджтас серти. Таысь ӧтдор Комиӧ локтӧны ыджыд опыта специалистъяс и мукӧд регионъясысь, и весиг Украинаысь да Таджикистанысь. Сосногорскын, шуам, заводитісны уджавны нёль татшӧм бурдӧдысь. Это доктора, которые... Тайӧ кардиолог, реаниматолог, терапевт, педиатр. Зэв тӧдчана специалистъяс, кодъяс миянлы ёна колісны. Ӧні медицина юкӧн водзын выль могъяс. Збыльмӧдны «Здравоохранение» да «Демография» нацпроектъяс серти ӧкмыс региональнӧй программа. Таысь кывкутӧ республикаса дзоньвидзалун видзан министерство. Дерт, оз ло кокньыд, но кывкутана уджӧн ставыс артмас. Надежда Бушенева, Елена Кононова, «Юрган» телеканал. Шойччан лунъясӧ Сосногорскса олысьяс пырӧдчисны 15-ӧд — 16-ӧд нэмъяс кадколастӧ. Усть-Ухта сиктын паськӧдчыліс шӧр нэмъясся лагерь. Помканас лоис Печора крайын кӧрт шом перйысьяслӧн медводдза экспедиция. Та йылысь водзӧ мунысь репортажын. Ухтаса вӧлӧгсянь Цильмаса рудникъясӧдз войдӧрся пыжӧн, ладьяӧн. Кречет клубӧ пырысьяс сувтӧдісны ас водзас сьӧкыд мог — венны важся туй, код кузя муніс медводдза геолого-разведочнӧй экспедиция, кор корсисны Печорадорса мойясысь ыргӧн. Маршрутлӧн кузьтаыс 650 километра. Венлісны 30 лунӧн. Предполагалось, что изначально мы пойдём от посёлка Переволок под Ухтой. Медводз мӧвпыштлім, мый мӧдӧдчам Переволок посёлоксянь, Шомуква ю кузя. Но миян пыж тайӧ ю кузя кывтны оз вермы. Та вӧсна ковмис мӧдджык туй бӧрйыны, вылынджык ю кузя ковмис кайны. Туйӧ петісны эз выль сикаса пыжӧн, а важся ладьяӧн. Войдӧр татшӧмъяс вылын кывтлісны. Судно собрано клинкерным образом на... Судноыс ёна важ, парусъяса. Тӧвлы паныд мунны оз позь сы вылын. Но ми огӧ петӧй ӧд саридзӧдз, повнысӧ нинӧмысь. Ӧдыс миян артмылӧ часӧн 8-9 километра. Ижма ю зэв визув, ӧткымынлаын ёсь поворотъяс. Кутам зэв аккуратнӧя кывтны. Экспедицияӧ петысьяс вылӧ воисны видзӧдлыны и районса олысьяс. Налы клубӧ пырысьяс дасьтісны гажӧдчан программа, мастер-класс монетаяс вӧчалӧм кузя, бипур ӧзтыны велӧдісны, витязьяс костын поединокъяс нуӧдісны. Воин сжимает топор, смерть идёт по пятам. Они сейчас повеселят. Искры летят. Тані жӧ паськӧдчис полевӧй кухня. Чӧсмӧдлісны став воысьӧс 15-ӧд нэмся сёянӧн, казакъяслӧн куляшӧн. Йӧз быттьӧ збыль веськалісны уна нэм сайса олӧмӧ. Гӧгӧрбок костюмъяса йӧз ветлӧны, юргӧны важся шыладъяс. А ыджыд гаж помын варыш ладья петіс ыджыд туйӧ. Кӧкъямыс морт восьтісны историялысь выль лист бок. И нӧшта финн-йӧгра регионъяслӧн юӧръяс. Карелияса Кӧдзыд пӧльлӧн вотчинаын, коді меститчӧ Чална посёлокын, муніс вӧралан традицияяслӧн республикаса фестиваль. Быдӧн вермис лыйсьыштны ньӧввужйысь либӧ винтовкаысь, видзӧдлыны вӧрса пемӧсъяслысь кусӧ, чӧсмасьыштны пӧткаысь шыдӧн да ворсыштны кыйсян понъяскӧд. Карелияса олысьяс пыр вӧралісны. Яйсӧ сёйисны, куясысь вурисны кӧлуй. Ӧні Карелияса реестрын 20 сюрс кыйсьысь да 30 татшӧм овмӧс. Понйыд медбур отсасьысь. Кутасьысь пон пӧрӧдаяслӧн выставка лоис фестивальлӧн шӧр лоӧмторйӧн. Итак, первыми идут карело-финские лайки. За ними идут западносибирские. Москва, Санкт-Петербург, Мурманск да Карелияса районъясысь вӧралысьяс воисны асланыс нёль кокаяскӧд. Медунаӧсь карело-финскӧй лайкаяс. Тайӧ пӧрӧдасӧ шуӧны национальнӧйӧн. Морткӧд найӧ кыйӧны пӧтка, йӧра да ошкӧс. Дмитрий Сыроежкинлӧн 3 арӧса «Тайфун» понйыс удитіс нин веськавлыны вӧрса кӧзяин лапаяссӧ. Спас, спас, да. Удалось подскочить, буквально это было 150 метров от меня. Вот в этом Мезды, артмис пышйыны, 100 метра сайын вӧліны. «Тайфун» ёна доймаліс, ӧні на чужӧм вылас туйыс эм. Карелкаяс кындзи татчӧс вӧралысьяс видзӧны роч европейскӧй да западносибирскӧй понъясӧс. Я уже давно держу эту породу. Ме важӧн нин кута тайӧ пӧрӧдасӧ. Том дырсяньыс. Коркӧ гончӧйяс вӧліны, и со во 10 нин ваям да видзам лайкаясӧс. Орчча площадкаын Карелияса ресторанъясысь медбур пӧваръяс. Пуисны шыд. Сыысь, мый вӧралысьлӧн пыр ки улас. Мы сделали такой микс из кабана и лосятины. Пуим кабан да йӧра яйысь. Тадзи видлім. Челядь тшӧтш вермисны видлыны вынйӧр. Тшӧтш и лыйсисны. Смотрим в прорезь, соединяем с прицелом и плавно тянем спуск. Помним, левая мишень, отмеченная черной чертой слева. Ставыс артмис колана ногӧн. И та вӧсна котыртысьяс ас водзас пуктісны ыджыд мог — петкӧдны фестивальсӧ федеральнӧй тшупӧд вылӧ. Анастасия Михайлова, Светлана Воробьева, Владимир Волотовский, «Юрган» телеканал, «Сампо ТВ», 360 отсӧгӧн. И та вылын миян ставыс. Аттьӧ, мый видзӧдінныд.